Sjúklingur lést af völdum COVID-19 á síðasta sólarhring, 13 dauðsföll má nú rekja til hópsýkingarinnar á Landakoti. Nýjar reglur um sóttvarnir tóku gildi á miðnætti, grunnskólabörn flykktust á íþróttaæfingar að nýju og hárgreiðslustofur voru opnaðar eftir rúmlega 6 vikna lokun. Seðlabanki Íslands gerir ekki ráð fyrir góðu sumri í ferðaþjónustu, horfur í efnahagslífinu eru verri en gert hafði verið ráð fyrir og stýrivextir eru í sögulegu lágmarki. Yfirvöldi í ríkjum Bandaríkjanna geta ákveðið að skipa aðra kjörmenn en kosnir voru í forsetakosningunum, segir stjórnmálafræðingur. Ólíklegt sé þó að til þess komi. Forsetinn rak annan háttsettan embættismann úr starfi í gær. Uppi eru hugmyndur um að friðlýsa stóran hluta Langaness. Þannig mætti vernda náttúru og menningarminjar en bæta leið aðgengi að athyglisverðum stöðum og miðla sögu byggðar á Nesinu. Gott kvöld. Sjúklingur lést síðastliðin sólarhring af völdum COVID-19. 26 hafa því látist hér á landi, þar af 13 sem rekja má til hópsýkingarinnar á Landakoti. 11 greindust með koronaveirusmitt innanlands í gær af 961 sýni sem var tekið. Tveir þessara 11 voru ekki í sóttkví. Nýgengi innanlands er nú komið í rúmlega 56 smit á hverja 100.000 íbúa síðustu 2 vikur og er það með því lægsta í Evrópu. Fjórir greindust með veiruna við skimun og landamærunum og er beðið eftir niðurstöðu og mótefnamælingu hjá þeim öllum. Einn sjúklingur lést af völdum COVID-19 á Landspítalanum síðasta sólarhring. Alls hafa nú 26 látist í farsóttinni, þar af 16 í þriðju bylgju faraldursins. Samkvæmt upplýsingum fréttastóð var sá sem lést á Landspítalanum á níræðisaldri og rekja má andlátið til hópsýkingarinnar á Landakoti. Alls hafa nú 13 manns látist í kjölfar hópsýkingarinnar þar. Alls eru nú 55 á sjúkrahúsi með COVID-19, þar af 4 á gjörgæslu. Veiran hefur stungið sér niður á Austurlandi sem var til þessa smitlaust. Bílstjóri skólabíls greindist smitaður í gær og skólahaldi var af þeim sökum aflýst í Egilsstaðaskóla og Fellaskóla í dag. 30 börn sem voru í skólabílnum fyrir helgi eru í sóttkví, auk nokkurra starfsmanna í mötuneytum skólana. Íþrótta æskulis og tómstundarstarf barna er nú heimilt og opna með hárgreiðslu og nuddstofur að nýju. Þetta er á meðal þess sem kveðið er áum í nýjum reglugerðum sem tóku gildi á miðnætti og gilda til 1. desember. Jæja. Gjörðu svo vel. Ó, það hvað er fyrir. Aðeins að leta á þessum. Já, bara töluverð sko, við hérna höldum áfram að biðja COVID-klippinguna bara af því að hérna við vitum ekkert hvenær maður kemst aftur. Brjálega að gera? Já, þetta er fyrir. Kerfi hrundið sem að sér tímafandunum þar, þannig að hann sér við það var dálítið álag. Og hvernig er hljóðu í viðskiptuninum? Eru þeir ekki glaðir að komast á þessi klippinu? Eru þeir aldrei heyrt þetta áður, þeir bara segja það að sakna mín, alveg slungu nýtt. En fólki líður mjög vel að losna við koma til klippingu. Þannig að þetta var góð hugmynd að fóru við að opna. Og fleiri gátu tekið gleði sína á ný. Í Fífunni í Kópavogi hófust fótboltaæfingar að nýju eftir langt hlé. Vel spila, kemur. Munnaði litlu. Frábært að byrja, loksins aftur. Við búin að bíða lengi. Maður sá það bara á stelpunum við komu. Það líkur við að voru bara tár, það voru svo ánægðar að fá að byrja aftur. Og ég held að sé bara rosalega mikilvægt að fá að halda rútínu og komist í að gera það sem ég finnst skemmtilegast. Hvernig var að mæta aftur á æfingu? Bara skemmtilegt. Er þetta búið að vera erfitt að mega ekki æfa? Já. Það var bara skemmtilegt að byrja fótbolta og já, hitta þetta aðra félaga sína í fótboltanum. En voruð þið duglegar að æfa ykkur á meðan? Já, svo veist. Ökukennsla hefur legið niður í hátt í 7 vikur og mörg 100 er á biðlista eftir ökuprófi. Þegar við byrjum að fá okkur sæti í bílnum, svo eru nokkrar spurningar sem þarf að svara. Þú þarf að opna bílinn fyrst, sko. Ég hef alltaf langa í bílpróf, bara búið að beða alltaf lengi eftir að fá að taka út af COVID. Þannig að ég er mjög spennt.
og nú bíða þeir bara í röðum, sko. Ekki bara hjá mér, heldur öllum ökukennurum landsins, þannig að þetta er löng bið, þetta er lengri en eftir jólunum fyrir suma, sko. Ég heldur hún hafi verið klár í prófið. Alveg klár, hörku dugleg stelpa. Þannig hún kemur einna tilbaka með bílpróf. Já, og brosa allan hringinn. Þú náðum því. Þú náðum þér? Já. Og hvernig líður þér? Bara mjög vel. Það svona léttir að vera búin með þetta eftir að hafa byggð svona lengi. Horfur í efnahagslífinu hafa farið versnandi og ekki rétt að gera ráð fyrir góðu sumri í ferðaþjónustu að mati peningastefnu nefndar Seðlabanka Íslands sem lækkaði stýrivexti í dag. Seðlabankastjóri segist ekki hafa sérstakar áhyggjur af því að ríkisbankarnir tveir hafi undanfarið hækkað vexti húsnæðislána. Seðlabanki Íslands tilkynnti í dag ákvörðun peningastefnu nefndar að lækka stýrivexti niður í 0,75% og hafa þeir aldrei verið lægri. Margir höfðu vonast til þess að ferðaþjónustan tæki við sér strax á næsta ári. Hjól atvinnulífsins færu að snúast og að ferðamenn myndu streyma aftur hingað til lands næsta sumars. Nú aftur á móti ljóst að staðan svartari en gert var á fyrir. Við erum núna að gera ráð fyrir því að við séum ekki að ná næsta sumri í ferðaþjónustu eins og við höfum áður gert ráð fyrir. Við gerum ráð fyrir því að í rauninni að við náum okkur upp á seinni hluta ársins. Og það bara felur í sér bara meiri samdrátt og sem að við teljum okkur þurfa að bregðast við. Ásgeir segir að hápunkti atvinnuleysis hér á landi hafi ekki verið náð. Óvissan mikil og framhaldið ræðist af framvindu farsóttarinnar og þróun bóluefnis. Við vonum þetta sambland af vitneskjum bóluefni og lágu vextir muni örfa fjárfestingu. Ríkisbankarnir tveir, Íslandsbanki og Landsbankin, hafa undanfarið hækkað vexti á óverðtryggðum íbúðalánum, meðal annars vegna þess að skuldabréf sem bankarnir fjármagna íbúðalán með hafa hækkað í verði. Ég ándúrulega náttúrulega ekki sko talsmaður þessara banka, þannig þeir verða að rausti að þá hækkun sjálfur. Það stefna okkar í rauninni að tryggja lága vexti til heimilanna og við höfum reynt að gera það með þeim hætti sem við höfum getað gert. Fyrir peningastefnuna per se veldur þetta okkur ekki áhyggjum. En veldur þetta ekki almenningi áhyggjum? Já, það alltaf leiðilega að þurfa að greiða herra vexti. Jú, það er rétt, en það er rétt. Miðstjórn ASÍ sendi síðdegis í dag frá sér ályktun þar sem vaxta hækkun bankanna tveggja harðlega gagnrýnd. Drífa Snædal, forseti ASÍ, þið eru greinilega ekki sátt við þetta. Nei, við erum ekki sátt við þetta og við krefjumst þessa sjálfsögðu að þær vaxta lækkanir sem að Seðlabankinn hefur farið í, sem var líka svona grundvöllu lífskjarasamningana sem voru gerðir í fyrra, að það skili sér til heimila og fyrirtækja, sérstaklega þessar ástandi svo eða núna. Og það er ágætt að rifja það upp líka á þessu tilefni. Að bankarnir kröfðust þess að bankaskattur yrði lækkaður, jafnvel afnuminn, og það myndi skila sér beint í vaxtalækkun til viðskiptavina. Nú sjáum við að það hefur ekki gerst og það sem við vörum við að bankaskattur myndi ekki hafa þessi áhrif að það er raungerast og það eru 7,7 miljardar sem væri hægt að nýta í að hækka atvinnuleysisbætur. En telur þetta ógni að einhverju líti lífskjarasamningunum? Lífskjarasamningurinn hvíldi á þeim grundvelli að Seðlabankinn myndi lækka vexti. Og hann hefur reynda gert það umfram væntingar sem voru í gangi þegar lífskjarasamningurinn var undirritaður. Þannig að nú stendur það upp á bankana að skila þessu. Og það verða allir að leggjast árarnar í þessu sérstaka ástandi og bankarnir eru þar ekki undanskildir. Nú eru vextir í sögulegu lágmarki og ýmsir sem telja að þeir geti náttúrulega í sjálfu sér bara farið upp á við. Hver er ykkar skoðun á því? Það getur verið að þeir fari upp á við en við bindum voni við það að meðan ástandið er eins og það er núna að þeir haldist lágir og við munum leggja okkur að mörgum til þess að svo megi áfram vera. En auðvitað er það ágefni að fólk er að fara fram úr sér í lántökum á lánum með breytilegu vöxtum og síðan hækka þeir að það getur orðið ágefni. Drífa Snædal, forseti ASÍ, kæra þakkir fyrir að vera með okkur í beinni útsendingum og við ætlum til útlanda. Takk. Ríkisstjórar eða ríkisþing geta upp á sitt einstæmi ákveðið að skipa aðra kjörmenn en kosningaúrslit til að segja til segir stjórnmálafræðingur. Ólíklegt sé þó að það gerist. Trump heldur áfram að taka veigamiklar ákvarðanir til að mynda reka fólk
og kalla herlið heim. Donald Trump rak í gærkvöld Chris Krebs yfirmann vefuríkismála úr starfi fyrir það sem hann sagði á Twitter að væru rangar fullyrðingar að forsetakosningarnar hefðu verið öruggar. Hann hélt áfram órökstundum fullyrðingum sínum kosningasvindl. Krebs hafði í tísti í gær vísað í sérfræðinga sem sögðu ekkert athugavert við framkvæmd kosningana. Trump nýbúinn að reka varnarmálaráðherrann úr starfi. Og fleiri stórar ákvarðanir voru teknar. Tilkynnt var að bandarískum hermönnum í Írak og Afganistan yrði fækkað 3000, þannig að 2500 yrðu eftir á hvorum staðnum. By May it is President Trump's hope that they will all come home safely and in their entirety. I want to reiterate that this policy is not new. This has been the president's policy since he took office. Prófessor í stjórnmálafræði segir óvenjulegt að forseti fari í svona viðamikið verk þegar svo skammt eftir af valdatíðinni. En þetta auðvitað loforð sem hann setti fram og ætlar að standa við það. Brottrekstrarnir gætu tengst því að hann hafi verið talinn ofan að því að ráðast á Íran fyrir skömmu. Að hann sé þarna að reyna að draga úr þeim hömlum sem embættismannakerfið setur á forsetan og vald hans með því að setja fólk í embætti sem er hlindara og hliðhollara á honum. Á sama tíma Trump enn að reyna að breyta úrslitum forsetakosninganna. Þau voru þó staðfest í Michigan í gær, en framboð Trumps stendur hins vegar enn í málaferlum í Pennsylvania. Obviously if we lose it, we'll appeal it. Everybody does, right? And then second, there are seven other cases I have to think about. Isn't time kind of running thin on you guys? No, we're still well within the Gore schedule, aren't we? Silja Bora segir ólíklegt að málaferlin breyti úrslitunum það mikið að sigur Joe Biden sé í hættu. Hins vegar sé möguleiki að ríkisstjórar eða ríkisþing velji aðra kjörmenn en niðurstaða forsetakosninganna segir til Slíkt sé ekki brota á stjórnarskránni. Þannig að ef einhver sem að fer með einhver fulltrúi stjórnvalds, hvort það er ríkisstjóri eða ríkisþing, telur að kosningarnar hafa ekki verið lögmætar, þá gæti viðkomandi aðili tekið upp á því að skipa kjörmenn, staðfesta atkvæðagreiðslu þeirra kjörmanna og senda þau atkvæði til Washington. Þetta hefur gerst einu sinni, seint á 19. öld. Silja telur ólíklegt að það gerist núna. Öll þau viðmið og þær óformlegu reglur sem að hafa verið taldar gilda forseta embættið, mjög margar þeirra hafa verið brotnar á síðustu 4 árum, þannig að auðvitað hefum að þennan möguleika opin, en lýðræði hvílir á virðingu fyrir reglunum og maður treysti því að þó að Trump sé ekki tilbúin að viðkenna þeirra, þá sé meiri hluti annarra kjörn og fulltrúa tilbúin til þess. Loftferða eftirlit Bandaríkjanna heimilaði í dag að Boeing 737 Max þotum yrði flogið að nýju nærri 2 árum eftir að þær voru kyrrsettar eftir 2 flugslys þar sem 346 létu lífið. Þetta þýðir þó ekki að vélarnar fari strax í loftið og í almennan notkun í heiminum. Leyfið nær aðeins til bandarískra flugrekenda sem enn eiga eftir að útfæra þjálfun flugmanna sinna og eftirlitsstofnanir utan Bandaríkjanna eiga eftir að gefa samþykki sitt. Hlutabréfi Boeing tóku hins vegar við sér og hækkuðum 6% stig við tíðindin. Fyrsti varaformaður velferðarnefndar Alþingis telur eðlilegt að forsætisráðuneyti fari með rannsókn á aðbúnaði fólks á vistheimilum því þar sé mikil reynsla af sambærilegum rannsóknum. Formaður nefndarinnar telur mun eðlilegra skipuð verði rannsóknarnefnd Alþingis og vonar að það verði niðurstaðan. Landssamtökin Þroskahjálp og Geðhjálp hafa sent erindi til velferðarnefndar Alþingis með óskum að Alþingi láti gera óháða rannsókn á aðbúnaði og meðferð fullorðins fatlaðs fólks með þroskahömlun annars vegar og fullorðuna með geðrænan vanda hins vegar síðastliðin 80 ár á Íslandi. Einnig óska samtökin að ráðist verði í nauðsynlegar lagabreytingar svo aflétta megi leynd af þeim gögnum sem nauðsynlegt sé að skoða í tengslum við rannsóknina. Tilefnið fréttir af málefnum Arnarholts. Fram kom í hádegisfréttum að þver pólitísk sátt væri í velferðarnefnd að ráðast í slíka rannsókn en ágreiningur hver skyldi fara með hana. Fyrsti varaformaður telur eðlilegt að forsætisráðuneyti verði falið verkefnið vegna stærðar þess. Forsætisráðuneyti hefur líka mjög góða og mikla reynslu af vinnslu sambærilegra mála. Ég nefni Breiðavíkumálið, Kópavogshælið og Kumbaravog og fleiri staði, Heillýsingaskólann og ráðuneyti hefur fylgt þessum málum eftir
á mjög myndarlegan hátt af mínu mati og ég held að það sé best til þess fallið að hafa það yfir sín sem þarf. Fjallað verður þetta mál á næsta fundi velferðarnefndar sem er á mánudag. Mér líst betur á að við gerum þetta eftir formlegri leiðum, að við skipum rannsóknarnefnd Alþingis vegna þess að þá myndi nefndin hafa skýra laga heimildi til að kalla eftir gögnum. Og hver getur niðurstaðan orðið í nefndinni? Ég vænti þess að við getum talað okkur niður á þessa niðurstöðu. En er þetta þá orðin togstreita milli Alþingis og forsætisráðuneytisins? Alls ekki, það myndi ég alls ekki halda. Ég held að þessi miklu fremur það að mitt mat á stöðunar hreinlega þetta að það færi betur á því að forsætisráðuneytið væri í forsvari fyrir þetta mál. Mikil svifryksmengun mældist í höfuðborginni í dag og var fólk hvatt til að skilja bílinn eftir heima og taka strætó. Á einum leikskóla var börnum haldið inni á meðan ástandi var hvað verst. Það var kalt og stillt veður í höfuðborginni í dag og strax fyrir hádegi mátti sjá gula slikju liggja yfir húsþökum þegar svifrykið dreifðist borgina. Mengunin fór yfir heilsuverndarmörk á nánast öllum mælistöðum og mest var hún við Grensásveg. Það bara er uppþyrlun á því svifryki sem að er í umhverfinu. Við sjáum þetta byrja upp úr morgun umferðinni og þar sem að það er alger stilla í borginni og frost, þá hangir rykið bara í loftinu og fellur ekki til jarðar eða fíkur í burtu. Þannig að gildin bara hafa verið að fara hækkandi núna eftir því sem líða fyrir á daginn. Börnum á leikskólanum Altaborg við Safamýri var haldið inn í dag vegna mengunar og svifryks. Í fyrsta skipti í vetur, grant er fylst með styrk svifryks á leikskólanum sem er nærri stórum umferðargötum. Og við sjáum líka hækkun á niturdíóxíðinu sem er að koma úr útblastri bifreiða. Þannig að þetta hangir allt saman og við erum að fá nefnt fínasta svifrykið, það hangir hérna lengst. Þannig að þetta er ekki mjög æskilegar aðstæður. Fólk var hvatt þess að skilja bílinn eftir heima til að draga úr mengun og taka frekar strætó eða nýta aðra vistvæna samgöngumáta. Já, við gefum alltaf þær ráðleggingar þegar svona aðstæður eru að fólk sem er viðkvæmt fyrir í öndunarfærum, börn og aldraðir líka, að þau reyni að halda sig frá útivist og eins að minnka þá alla líkamlega áreynslu utandyra, sérstaklega náttúrulega í nágrenni við umferðarþyngstu göturnar, en í svona ástandi að þá er í rauninu öll borgin undir. Sveitarstjórn Langanesbyggðar kanna nú möguleika á að friðlýsa utanvert Langanes. Þannig mætti vernda menningar og náttúruminjar, miðla upplýsingum betur en nú að gert og bæta aðgengi að helstu náttúruperlum. Það var í upphafi árs sem farið var að kanna möguleika þess að friðlýsa Langanes. Afrakstur þeirra vinnu er ítarleg úttekt sem nú liggur fyrir þá möguleika sem felast í friðun. Það er utanvert Langanes sem rétt er að friðlýsa frá Heiðarfjalli og alveg út á Font. Þetta er náttúrulega hugsað fyrir framtíðina, náttúrulega framtíða kynslóra. Þeir hafa aðganga að þessu svæði eins og þeir eru. Þetta er merkileg út frá náttúrunni séð, fjölbreytt fuglalíf, mjög svo og jafnvel gróðufar. Þetta er tiltölulega óspillt svæði og þarna er bara tækifæri fyrir framtíðina. Þrátt fyrir friðlýsingu segir Jónas mikilvægt að Langanesi verði áfram bæði hægt að nýta og njóta. Þar er mikil náttúrufegurð og þekkt örnefni og sögustaðir. Vilji er til að bæta aðgengi að áhugaverðum stöðum og auka og bæta upplýsingamiðlun. Talsverð ferðaþjónusta er á Langanesi og Nesi er einnig mikil matarkista og eggjatekja hefur verið stundu þar í áratugi. Þannig sjálfbær nýting segir hann að falli vel að hugmyndum friðun. Það verður áfram og það á ekki að breytast. En það sé hægt að velja mörg stig friðunar, alveg frá fólkvangi upp í að gera svæðið að þjóðgarði. Nú þurfum við að skoða vel alla möguleika og kosti og galla hver stigs fyrir sig. Það er eitthvað sem að kemur til kasta í sveitarstjórn og meðal í íbúa. Við munum kynna þessa tillögur fyrir íbúum vandlega, bæði og landeigendum og sjálfsög líka. Og hann áætlar að héðinni frá tæki 12 mánuði að kynna þetta í samfélaginu og komast að niðurstöðu. En ég á vona því að þetta geti gerst á næsta ári að við tökum stefnumótandi ákvörðinu í þessu máli. Það voru fagnaðarfundir í alþjóðlegu geimstöðinni í gær þegar áhöfn geimflaugarinnar Dragon Resilience lauk rúmlega sólarhringsferðalagi sínu frá jörðu. Farþegarnir voru fjóri geimfarar á vegum bandarísku geimvísindastofnunarinnar NASA. Þeir ætla að dvelja í alþjóðlegu geimstöðinni fram í apríl.
Fyrir voru þar tveir rússar og einn bandaríkjamaður sem tóku vel á móti nýju sambýlingunum. Flauginni var skotið á loft frá Kanaveral höfða á Flórída í gær. Í Kastljósi verður rætt við Kristrúnu Frostadóttur aðalhagfræðing Kvikubanka. Hún segir Seðlabankan og stjórnvöld á rangri leið. Nýtt fjármagn sem dælt hafi verið inn í efnahagskerfið hafi ekki runnið þangað sem neyðin sé mest. Og Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur segir að kalt verði áfram og bjart á landinu í kvöld og nótt enda hæðahryggur yfir landinu. Á morgun nálgast lægð með vaxandi suðaustanátt og hlýnandi veðri með dálítilli úrkomu við suðurströndina en hægari áfram frost fyrir norðan. Strekkings eða allhvöss suðaustanátt sunnanlands annað kvöld með rigningu eða slyddu. Að venju flyttur Hrafn spásína að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Enn styttist í leik Englands og Íslands í þjóðadeild UEFA á Wembley í Lundunum. Leikurinn er lokaleikur Eriks Hamren sem landsliðsþjálfari Íslands. Það var háspenna lífshætta að Hlíðarenda í dag þegar Valur tók á móti Glasgow City í forkeppni meistaradeildarinnar. Og Joachim Löw getur ekki svarað í hvort starf hans sem landsliðsþjálfari Þýskalands sé í hættu eftir stærsta tapliðsins í keppnisleik í gærkvöldi. Helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Sjúklingur lést af völdum COVID-19 á síðasta sólarhring. 13 dauðsföll má nú rekja til hópsýkingarinnar á Landakoti. Nýjar reglur sóttvarnir tóku gildi á miðnætti. Grunnskólabörn flykktust á íþróttaæfingar að nýju og hárgreiðslustofar voru opnaðar eftir rúmlega 6 vikna lokun. Seðlabanki Íslands gerir ekki ráð fyrir góðu sumri í ferðaþjónustu. Horfur í efnahagslífinu eru verri en gert hafði verið ráð fyrir og stýrivextir í sögulegu lágmarki. Yfirvöld í ríkjum Bandaríkjanna geta ákveðið að skipa aðra kjörmenn en kosnir voru í forsetakosningunum, segir stjórnmálafræðingur. Ólíklegt sé þó að til þess komi. Forsetinn rak annan háttsettan embættismann úr starfi í gær. Uppi eru hugmyndur að friðlýsa stóran hluta Langaness, þannig mætti vernda náttúru og menningarminjar en bæta leið aðgengi að athyglisverðum stöðum og miðla sögubyggðar á nesinu. Næstu fréttir okkar eru í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld og við minnum ykkur á vefinn og rúvarpið. Þar er hægt að horfa og hlusta á alla dagskrá okkar. Þessum fréttatími er lokið og verði sæl. Á rúf í kvöld. Gott kvöld og velkomin í kiljuna. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókmenntaþættinum kiljunni þar sem Egill Helgason fær til sín bók Elska gesti. Cherry, út úr myrkrinu, eru þættir eina stærstu popstjörnu Svía. Cherry hefur tekist á við myrkur innra með sér og vill vísa fólki veginn út úr myrkrinu.